Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. بعد la vidéo inchallah راح نديرو deux sujets تاع 5e AP في الفرنسي تاع 2023 2024. كنت درت لكم ديجا فيديو من قبل، تلقاو الرابط تاعها في صندوق الوصف، وكاين لي فيديو بزاف هايلين تلقاوهم تاني تما tout ce qui concerne la 5e année primaire. الوغ ما تنساوش البوتي جيم هذاك تاعكم اللي يعني لي انا بزاف، دونك هكا باش تشجعوني باش نبقى معاكم ونزيد ندير لكم لي فيديو اكثر واكثر. الوغ تكست النص تاعنا يهضر على لو لو، الذئب. لو لو est un animal sauvage et mammifère. الذئب حيوان متوحش كيما على بالكم دائما حنا رانا نقراو على لي زانيمو سوفاج المتوحشه. Il vit dans la forêt et les montagnes. يعيش في الغابة وفي الجبال، وفي الغابات. Il chasse les petits et les gros animaux. يصيد الحيوانات الصغيرة والكبيرة comme les lapins مثل الأرانب et les cerfs. les cerfs هما le cerf يتشبه للغزالة. Il est carnivore. هو حيوان من أكلات اللحوم. Sa femelle s'appelle الأنثى ديالو واسمها la louve et son petit le louveteau. donc وليدو اسمه le louveteau. Le loup a 4 pattes. Le loup عنده يملك 4 أطراف. Des oreilles dressées et un museau pointu. donc عنده les oreilles تاعو هكا مدرسين et un museau. le museau كيما فهمنا هو l'ensemble تاع la bouche et le nez تاع les animaux هادوما. donc جاي pointu حاد. Son pelage est noir. شعره كحل. blanc أبيض ou gris أو gris رمادي. Cet animal dangereux ressemble beaucoup au chien. هذا الحيوان الخطير يتشبه بزاف للكلب. donc le chien. les questions تاعنا الأسئلة. donc la première question قال لي entoure la bonne réponse. entoure معناتها دور على la bonne réponse. le loup est الذئب هو carnivore, herbivore ولا granivore. donc bien sûr le loup est un animal carnivore. قال لي دور عليها. deuxième question قال لي à qui ressemble le loup. لمن يتشبه. la réponse تاعها راهي في la fin تاع le texte تاعنا. قال لي cet animal dangereux ressemble beaucoup au chien. donc هاد la réponse نكتبها هنايا. 3. À partir du texte من النص complète le tableau dessous اللي راهو من تحت. un animal. donc لازم تخرجوا un animal من التكست ونديروه هنايا نحطوه هنا. alors l'animal عندنا plusieurs le texte كيما بينهم le loup. هاوليك نقدر نجيب le loup. نعاود نوريه لكم. هذا هو راهو نو. alors ندير لكم هاوليك le loup. هذا هو le loup. نجيبو وين؟ نجيبو لهنا. وعندي تانيت كيما عطاونا les cerfs. alors les cerfs وين نحطو les cerfs نجيب ونحطو هنا. ولا تانيت عندي les animaux عندي la louve هايليك. عندي le louveteau وعندي تانيت le chien. هادو كامل نقدر نجبدهم هنا. alors هنا قال لي une partie du corps de cet animal. قال لي ذكر جبد لي une partie du corps يعني جزء من جسم هاد الانيمال. الي نروحو نشوفو في التكست تاعنا واش قالوا لنا. دونك قال لي واش عنده il a 4 pattes. donc 4 pattes نقدر نديرها هنا. و des oreilles dressées نقدر نديرها هنا. وعندي un museau pointu نقدر نديرو
هنا تاني d'accord très bien un pronom personnel دوكا ضمير pronom personnel عندي il هاوليك il نقدر نديرو هنايا un pronom personnel ضمير très bien alors عندي تانيت قال لي ان adjectif épithète اللي يتبع لي le nom يوصف لي le nom c'est un animal alors sauvage هايليك نقدر نجبد sauvage هادي c'est un adjectif épithète un animal sauvage mammifère تانيت هنا نزيدو نشوفو il chasse les petits et les gros animaux alors petit ou gros تانيت carnivore هنا carnivore راهي attribut راهي مور لو verbe être ماشي منقدرش نحطها هنايا d'accord très bien 4 هنا 4 dressé pointu هنايا هادي نوار وكامل هادوما راهم مور لو verbe être donc c'est هنايا c'est attribut ماشي épithète alors عندي تاني dangereux هادو كامل نقدر نجبدهم هنايا l'adjectif épithète 4 que remplace le pronom souligné dans le texte il سطروا لي على il في النص قال لي الواش راهو يعوض لي هذا il اللي مسطرين عليه هذا دونك يعوض لي لو loup tout simplement le loup دونك هنا نكتب لو لو conjugue au présent صرف في الحاضر هنا في la conjugaison قلنا avoir être se nourrir donc le loup a des oreilles dressées les loups دونك هنا a c'est avoir دونك ندير مع لي لو ندير او ان تي دونك نعاود نفكركم لي مازال ما دارش جام تاعو كليكيو لي على هذاك لو بوتي جام هكذا باش تطلع لا فيديو وتلحق الكامل التلاميذ تاعنا دونك 6 قال لي écrit au féminin اكتب في المؤنث قرينا الفيمينا وقرينا لو بلوريال تاع لي زادجيكتيف alors le lion a un beau crinière قال لي un beau صرفها لي في الفيمينا دونك un تولي واش تولي لي une هكذا و beau في l'adjectif هذا beau في الفيمينا يولي belle جميلة في لا برودكسيون اكريت كيما قلت لكم راني حاط لكم كامل بزاف نماذج تاع الاختبار هنا يقدروا التعبير تاعنا يقول لي كيما هنا rédige un texte de 3 à 5 phrases pour décrire la gazelle هنا باش توصف لي la gazelle عطاني la gazelle قال لي conjugue les verbes au présent هنا واش نوظفو كامل la troisième personne نستعملو il ولا elle و faites attention à la majuscule et la ponctuation يعني la majuscule الحروف الكبيرة مع la ponctuation اللي هي علامات الوقت animal الحيوان l'habitat المسكن لي نون هنا الاسماء اللي نقدروا كامل نستعملوهم من بينهم لي بارتي دو كور اي تو لي فيرب اللي هما الافعال هنا être avoir vivre se nourrir herbe plante la nourriture les adjectifs صفات ومو invariable كلمات اللي ما يتبدلوش دونك تلقاو كامل النماذج تاع التعبير في فيديو راهو في صندوق الوصف ونجوزو لي من دوزيام سوجي Et voilà, نعاود نفكركم على لو بوتي جام تاعكم دونك ليكزامان trimestriel نيميرو 1 ولا هذا الفافيك اللي حنديروه نيميرو 4 هذا هو الرابع اللي حنديروه في هذا الفصل نبداو نقراو لو غران بوندا لو غران بوندا البوندا الكبير لو غران بوندا نجيبو لا فلاش كوم سا هوب Le grand panda est un grand mammifère à fourrure noire et blanc. عنده la fourrure تاعو noir et blanc كحل وبيض ressemblant à un ours يتشبه l'ours الدب il ne vit que dans le centre de la Chine يعيش برك في وسط الصين dans les forêts de bambous donc في غابات هادية c'est une
plante فيها بزاف واحد لا plante واسمها هكذا. Il mesure entre 120 et 1,50 mètres. Donc الطول تاعو ما بين 120 و 150 de haut ارتفاع. Pour un poids de plus de 100 kg. الوزن تاعو أكثر من 100 kg. Il se nourrit de feuilles de bambou. Donc هذا bambou c'est une plante. يتغذى أساسا على les feuilles de bambou. Et il les cueille à l'aide d'un os. Donc يقطفهم بواسطة ولا بمساعدة عظمة qui ressemble à un doigt. واحد العظمة اللي تتشبه للصبع. Le grand panda devenu très rare اللي ولا دوكا راهو très rare est l'un des mammifères les plus menacés du monde. راهو شغل راهو رايح للانقراض راهو بزاف ناقص وراهم من اللي راهم من المحميين اللي راهم menacés c'est-à-dire مهدد في الانقراض. alors هنا اللي كيسيون تاعنا où vit le panda le grand panda. donc où est-ce qu'il vit? il vit وين؟ il vit dans le centre de la Chine dans les forêts de bambou. alors هاهي الكاملة il vit dans من حتى لهنا فوالا هكذا نجيبها ونحطها وين في لا question numéro 1. réponds par vrai ou faux صحيح أو خطأ. le grand panda ressemble à un lion. يتشبه le lion. est-ce que c'est vrai? c'est faux. قال لي يتشبه un ours للدب. il vit dans le centre de la Chine. oui c'est vrai صحيح. il mesure entre 120 et 150 de haut mètres. donc 150 mètres de haut. c'est vrai صحيح. le grand panda devenu très rare. c'est vrai. راهو très rare. c'est vrai. alors faux vrai vrai vrai. هنا toujours نولو للنص تاعنا باش نعرفو les réponses تاعنا. souligne l'adjectif qualificatif. سطر على l'adjectif qualificatif est-il épithète ou attribut. قال لي قول لي اسكو هي épithète ولا attribut. عندي la phrase تاعنا le panda devient rare. donc devient rare. l'adjectif هي قال لي سطر عليها rare. وقول لي اسكو épithète ولا attribut ولا attribut. donc نشوف واش كاين قبلها le verbe devient. le verbe devenir. devenir c'est un verbe d'état وكي يكون عندي adjectif مور هاد لي verbe d'état نسميها attribut ماشي épithète. donc هذا rare c'est un adjectif et attribut نسطر عليها ونكتب تحتها adjectif attribut. écris correctement le verbe entre parenthèses au présent de l'indicatif. كتب لي هاد الverbe اللي راهو هنايا بين قوسين في الحاضر. l'éléphant se reposait au milieu de la jungle. l'éléphant se repose. هنايا نحي er وندير e. deuxième il avec s être. donc il avec s sans être قريناه في premier groupe. donc يطيح و avoir تانيت و se nourrir. avoir il a هنا il avoir c'est a une longue trompe. cinquième question transforme au pluriel la phrase suivante حولي للجمع. وقال لي le grand panda devenu très rare. نحولها للبلوريال. هنا ما يعطينيش toute la phrase هكا باش نحولها يمدلي حساب les adjectifs اللي حاسبني عليهم. هنا نزيدو لهم كامل نزيدو لهم s اللي نزيدو لها s grand s panda s devenu s و rare s très ما نزيد لها
والو فوالا. وهنايا لا برودكسيون écrite قال لي على le lion donc عطالي كامل tout ce qui concerne pour faire une bonne production écrite sur le lion. donc نتلاقى في لا فيديو بروش تاني. اذا لقيتكم بزاف راكم مهتمين بهذا المستوى راني نزيد ندير لكم نماذج اخرى. لا لقيتكم ماكوش مهتمين ايبا نخلو للمستوى اللي مهتم اكتر ونتهلاو فيه. داكوغ الي سلام اي ابيانتو.